här är idrott som bäst. Det kan inte bli bättre än vad det här är. Alltså nu har det varit otroligt. När man tänker i fjol var det ligakval. Jag var och såg de sista matchen då de klarade ligakontraktet. Jag hade aldrig kunnat drömma att det skulle vara i final i år. I can't even describe it. It's the best feeling in the world. Champions! Odotettiin, että voitetaan, mutta meni vähän pidemmän kaavan kautta periaatteessa, että meni vähän jännemmäksi nuo erät, mitä ajateltiin. Mutta onneksi se voitto käännettiin jokaisessa erässä. Ratkaisu hetkellä oltiin helvetin kovia tänään.